Moin, moin, hier is Lisa wedder un hüüt maakt wi tohopen positive Affirmatschoon för de Leev to us sülvst. Aver toeerst, wat sünd denn positive Affirmatschonen? Positive Affirmatschonen sünd korte un klore Utsagen, de an us sülvst, an us egen Ünnerbewusstween richt sünd. Un graad düsse lüttjen Utsagen, de du di op best en poor Mal an'n Dag wedderhalen deist, hebbt en so groten Kraft un Utwirken op dien persönlich Entwickeln, dien Leev to di sülvst un maakt di dien Dag schöner, utspannter un positiver. Se hölpt di, negative Sätz, de du över di sülvst hest un ok över di sülvst glöven deist, aftoleggen un dien Ünnerbewusstween in di sülvst Vertruen to laten. Jedeen Satz kann en Affirmatschoon ween. Se mööt nur richtig formuleert warrn. Se mööt im Hier un Nu ween, also in de Nutiet. Un nur Wöör mit positiven Bedüden kaamt dor bi us hen. Also, wi hebbt absolut kene Toleranz gegenöver negativen Wöör. Söök di dien heel egen Weg, dien Affirmatschoon mindestens eenmal an'n Dag to lesen, to hören oder doran to denken. Mit lüttjen Zetteln an'n Köhlschapp oder as en Wecker in dien Telefon. Wees eenfach kreativ un bau di dat so as lüttjen Stolpersteen in dien Dag in. Ik to'n Bispeel heff mien positive Affirmatschoon as lüttje Zettel in de Lissi hangen, also in mien Auto, wo ik bi'n Inslapen de Zettel sehn do un bi'n Opwaken wedder. So kaam ik an mien positiven Affirmatschoon nich eenmal an'n Dag nich vörbi. Ik heff hier nu 20 positive Affirmatschonen för di, de di mit de Leev to di sülvst helpen doot. Höör se di in Roh an un snack se in dien Kopp na. Un söök di de rut, de sik för di richtig anföhlen doot. Ik heff di ok all de positiven Affirmatschonen op Plattdüütsch noch eenmal ünnen in de Infokoort schreven. Falls du de opschrieven möchst, kannst du de dor eenfach ruttrecken. Okay, fangt wi an. Ik leev mi so, as ik bün. Ik bün stolt op mi. Mien Leven is vull von Glück un Leev. Ik bün noog. Ik heff allens, wat ik bruuk. Ik glööv an mi sülvst. Ik bün modig. Ik bün stark. Ik verdeen dat, leevt to warrn, nipp un nau so as ik bün. Ik folg mien egen Erwarten an mi sülvst. Ik laat negativ Denken los. Mien helen Lief is wunnervull un ik gah mit em vull Leev un Sorg üm. Ik leev in Freed mit all dat, wat in mien Leven passeert. Ik bün apen un ehrlich to mi sülvst. Ik geev jedeen Dag mien Best. Ik erreek dat, wat ik mi vörnehmen do. Ik bün nipp un nau dor, wo ik ween schall. Ik schaff dat. Ik kumm jedeen Dag neger to mien Teel. Ik leev dat Leven. So fix sünd 20 positive Affirmatschonen vörbi. Ik hoop, du hest dien egen positive Affirmatschoon funnen. Un schriev mi dat geern in de Kommentar, wo du dien Affirmatschoon as lüttje Erinner-mi hest. Ik frei mi, von di to hören. Un nu, af mit di in düssen wunnervullen Dag.